Aji nu cek dadong. Aduh, dadong cangé. Pakai apa? Bikin siap. Nah, ané gedé cenik, lanying, rusut. Au. Oh. Suud mundur, megamah. Jam 2 mara pesu né to. Ih, lautang pesu suud bangké-bangké. Misi ngundang, Bro. Wah, liak blusung mai. Ya orin mai belak liak blusung, eh. Ya bangké kema. Raga tas pesu jani liak teka kéngkénan. Sing tetekep, Bro. Mih, labané onyang di mijang. Adas ni siapa nak kema, nah? Meliak mai apa ya alih? Taluh alih. Alih. Apa alih taluh? Liak sing ada pesu. Ba jam 2 ba onyang liak ka beken ya. Wah, mara koko mai kok Pak undang, oh, koko blusung dék né, itu mara mai. Oh, yo, padahal lo ka beken lo. Aduh. Raga kan jam 2 terus terang né, pang peno ngigel né. Tanggal 27 aja, tanggal 28. Berarti dua mana amplop né. Wah. Yang gua amplop nih. Oke. Wah, jangan buang kedondong, tepuk tangan dulu dong. Nah, biar jam 2 sing kéngkén tuh. Terus, dong isi ke itu, Bro. Ini apa mau ciri nih, kuang kopi. Preng, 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 mau berarti kapar kan gitu. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Nah, yang ada rokok lah tadi, Bo. Yén dadi né mancit, mancit, ang. Bo makah jitné jam 2 né. Ling seliting sajan, bo. Yén alih jitné bubul, bo. Cara tiang kan gitu tuh. Orang ditu ngoyong tuh ngencah sing idang. Inggih, nang jalan sing ada tuh. Terpaksa aja ling jam 7 tiang negak ditu. Ijo kadé lakon ngencah. Tunian pecalang man dakon tiang. Pak pecalang ijo ngencah itu. Ditu, ditu di WC umum gitu aja. Wéh, alih WC umum, dija ya kadé WC umum gitu. Wah, alin-alin terus gitu. Terus ketakon, "Pak, dija sebenarnya WC umum gitu." Ditu di Gelinying nih gitu. Di tiang main gitu terus terang gitu. Mangkin no, teknologi canggih, aluh nang alih pragina. Yén bida nang alih pragina, kema ka juman pragina. Wih, maudeng, masaput. Aw, yén tepuk di sing entas. Yén mangkin teknologi canggih lewat HP. Wah, tiang ngono. Bala-bala, nang atur ngayah, dija, tuh di blusung. Nah, kata pang bedén lah pulsa matiang HP. Ya suud tiang matiang HP, tiang berpikir tiang ngono. Nyén ya raga nelpon. Orang kayang jani sing tawang tiang nelpon. Nah, tapi tiang sing kéngkén. Blusung nu aluh ngalih gitu tiang. Wah, blusung paling-paling ditu di Péjéng benang kaja tuh. Wah, alih tiang benang kaja. Sepi. Sing tepuk nyén, pesek sing ada nyén. Mah, di nyén kal takuan nih petang gitu kena kaé. Wah, ada ibu-ibu keting. Wah, jutna kena sléngar gedé. Ini bu ngoyong di jemak nih. Mau payas. Wah, nah ibu-ibu pasti nak boleh. Boleh gini nih gitu kan. Wah, tuh ketakon ya. Bu, Bu, dija nika blusung, Bu, gitu. Wah, ternyata orang blusung judas-judas. Ibu nih takon tiang dulu, mau kipang. Tapi tiang ngerti nih. Wah, mirip sing ngisi Om Swastiastu gitu, Cang. Ya, tiang Om Swastiastu. Om Swastiastu, Bu. Dija nika blusung gitu. Wah, wah, mau kipang. Ya, jangan takon. Eh, Bu, Ibu nak Bali, tiang masih nak Bali. Tiang ngorahin ko blusung, wah, aing judes ibu. Masa takon tiang blusung sing nyak ngorahin kéto tiang. Wah, bok itu, wah, ibu nak gedé kok. Oh, wah. Eh, Gus, udah Gus uyut di gumin tiang kéto bener. Niki ibu niki aing judes né. Takon tiang dija blusung sing nyak ngorahin tiang kéto. Bah, Gus lengeh, Gus buduh kéto. Tiang ora buduh, adi tiang ora ibu buduh kéto. Sing tawang, ané takon to nak kolok. Wah, nak kolok, takon kéto, wah, bin tiang ngajang-ngajang. Nepuk tiang nak truna ajak telu. Wah, minum mau ditu negak to. Mau udeng persis kéné udeng putih-putih. Wah, takon. Eh, nah, pasti ya nak truna ngerti né. Om Swastiastu, Gus. Dija nika wénten odalan? Oh, ditu di pura to. Mara-mara arah kén boné. Yén né lawan setutu bungut. Wah, benang-benang kaja alih tiang terus ngén nepuk tiang jembatan. Ditu bu tiang ningeh munyin gamelan. Wih, kéngkén munyin gamelan cara barong kal mapan. Wah, parkir di tiang ditu. Menék di tiang mara menék, mih, mih. Sétra ternyata. Pis dong sing dini ternyata ané ngigel kéto rupa ngajang-ngajang tiang kadang dini. Méh, lén luar biasa, tepuk tangan malih pisan to. Penyanggra terutama ibu-ibu PKK né ngemang kopi tiang to demen tiang. Ih, ngaba kapar, ngaba kopi. Matendeng ben trémos. Ih, pejalané. Di ngemang kopi, ya kondén nyedot kopi mamunyi apané. Ternyata driki di blusung ibu PKK gaul-gaul. Kalah bajang-bajangé. Né ngemang kopi misi nyelep apané. Wah, ih, lén kompékné misi apané. Munyin apané lén. Tulalit. Orin ibu, Bu, Bu. Apané mamunyi jemak ja malu kén, nyén nawang kurené nelpon ka kita. Wéh, Pak Balak ngelah kén. Sing ja apané mamunyi men apa? Tiang ngentut. Kéto entut tadi blusung. Yén entut né mokoh né tepuk tiang to né judes to. Yén to man ngentut, meh, bisa magenjong gumi blusungé. Ternyata di blusung entut dapat dibagi menjadi tiga. Entut mokoh, entut menengah, entut berat. Yén entut mokoh kéto, bong. Yén entut menengah lén, bong. Yén entut berat. Tapi terus terang, di blusung sing puas tiang mara nepuk entut asli. Bin alin-alin tiang di pura, bin bakat tiang entut deh. Entut berat dapat dibagi menjadi dua. Entut matepes saja entut nglisih. Iya, entut nglisih di peter karpet. Cenik munyiné tapi sing ada nanya ngaku, eh. Jelek bawané to. Iya, entut matepes di pura. Wéh, pas jero mangku sedeng kéné. Ané ida dané titiang sareng sinami sané mangkin muspa tangan tanpa srana. Sing ada bani mung musik. Nanging ibu né dori, Bu. Wah, menék ya lima. Wih, sing ngidang nahan iré, Bang. Kéngkén ja sara mong-mong uus. Wih, kok bapakné dini, wah, balak, entut orta di pura kéto. Eh, dadi ngorta entut, Pak. Apa dija dadi ngorta entut? Coba Bapak mudah-mudahan segar terus. Yén gelem, Pak, kema ke rumah sakit, sing takon kuda ngelah mobil, kuda ngelah rumah tingkat. Pasti présa apa nyak ngentut. Yén apa nyak ngentut berarti dadi mulih. Nah, tapi terus terang, yé, tiang koné memperkenalkan diri. Wastan titiang Balak, BALAK. B Balak, A anak, L luung, A angon, K kurenan. Tapi kayang jani sing ngelah kurenan. Kena teater demen teater. Di cegek-cegek kéto, kéto tiang orang ngayah niki pada orang ngayah raga dini, dini man kenal kéto. Ya, kayak kenal nih kéto, kéto. Wis 100 menit. Kadén unen-unen udah dalam ya. Tapi tiang sing kéngkén. Ih, baju kuning tuh. Ih. Good morning Surabaya. Baju kuning tunangan saya. Kau gadisku yang cantik, coba lihat balak di. Dona masih tetep nah. Ih, tiang terus terang nepuk nak baju kuning. Ih, sayuné demen ati tiangé. Kéngkén ja saroné glimang-glimang di tukadé. Ayo, ulu, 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 ulu. Eh, gumi apa jam 2 né, masing di tiang raga ngajak né. Jadi, eh, dona orto nah. Gamelan, cedel gamelan, oh. Del, Del. Iya, ceder nih. Wih, mau sare. Ayo, ada ya, ada ya. Dil. Wih, kok mau gambar lagi gitu. Kemu malu. Ci. Gamel malu, bomo gamel seko maro ci pesu. Malu napa gamelné? Galak, harus bisa tinggi galak. Donyongé putih. Mau mati marah dekep. Nyén orang ci mati. Oh, gamel nih. Besuut gitu nah. Oh, besuut tuh pemati kayaknya. Ci nawang bangké matah. Oh, marah nih ngoyong dini. Bangké matah ané kondén melablab. Ci jelema sing ngerti bangké matah. Yan bangké matah tuh matah nu berarti kondén melablab. Kan bom dadong cangé lu lablab bangké sing sombong. Wih, sombong tuh adané sing sombong. Sing sedang, sing. Sing ada nang lablab bangké saranci nu cek dadong. Aduh, dadong cangé. Bangké apa? Yén siap. Lu lablab apa cepok di pancié? Eh, sombong. Terus siapa tampah tuh? Adi tampah, nak mati ang, udah tampah. Coba ngorok aja kan? Adi ngorok, nak ceduk oh. Oh, ceduk apa mau nyeduk, Bang? Nyat. Nyat. Iki secara bangké matah. Ceduk, ceduk, ceduk. Ketekok. Ha. Adi aluh kéto mati, Bu. Siapa adi? Tinggal ceduk, ceduk, ceduk. Eh, you tahu. Nyat. Nyat, ané gedé cenik, lanying, rusut. Au. Au, au. Eh, ngado doang cicing ngoyong dini. Kemo citas mara to ngad adané to. Ah, kado yané bengik to sing pesu-pesu tenges betik to masa nak kad. Paat adané to. Hah? Paat. Yan nyuun bata bek mara paat adané. To baat to. Baat. Nah, monto kan. Sing ngalang tengah kan. Né sekan gong beli sebenarné ya, besut to nak kéto, Bang. Angklung aja mak ning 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 nang nong ning nong nang ning du. Sok kénkén nawang-nawang ning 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 nang nong. Apa to? Angklung? Mungkin don kan angklung liuné. Lima? Pelih. Kuda terang ci? Angklung sing misi don. MC don anggon ngapa tumping ya to. Sing kéto né don bilah adané to. Oh, piye don adi bilah, ya bilah to ané anggon masang-masang témbok to. Eh, to pilah to, Yan. Apa? Pilah. Pilah. Yan pilah to dipisah-pisah. Tolong dipilah-pilah gitu. Mancing di kéné lima mancing. Oh, jejak patok ngalih. Alih désa Selepan kan sing nawang. Ci bener sing keket ci jam 12 ci baru kedini. Emang ci désa Selepan alih ci. Désa Blusung. Tuh, kok Blusung mah kéngkén jak Selepané. Ada apa ubung né? Yé, ubung ci sing nawang, ubung nak tau benoh. Ubung terminal to dah. Yé, terminal ci sing nawang nak di Batubulan. Oh, buat awang jang. Biar kita dah. Ibu gitu kan? Ya, what, what? What? Cara bungut dia di murah. What? Gitu. Cara nék-nék itu yo. Gitu. Oh. Sarung dosip dah, sarung dosip. Oh, apa? Sarung dosip. Sarung. Dah, kaméng-kaméng né liu to. Enak gitu dah. Oh. Tuh. Oh. Kamu mah sarung desip, tau? Awak, ki ngaé-ngaé. Nah, kaméng né misi mokoh besik to. Ija sok-sok. Bungut né bengot. Sok-sok dueg. Cang né sing, cang ané nawang, sing nawang. Ngaé-ngaé kan. Nah, sarung. Film kartun. Song, song, song. Mimik ekspresi benar. Antara noun dan personality. Ya. Personality. Noun dan personality, kemudian intonasi. Sesuai. Song, song, song. Eh, sesuai. Kayak apa bungut cara bungut bébék pilek. Song desip. Song, song. Song desip. Song. Nah, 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 nah. Song desip. Nah, nah, anak terakhir tuh penting. Song desip. Ada. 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 Cara kena Bapak ini sih. Song desip. Ada. Ada. Eh, ciri nepung nak cenik menyang ibu. Ah, oh, nen, nen, nen. Kan nak cenik tuh. Ada. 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 Song desip. Makanya film kartun tuh demenan ni. Ah, jangan. Karena suaranya ni. Mangkin mengen. Ija ada song desip isi nyimoh, bro. Pas pok, ci mai to. Baci sing nawang kula to, kéngkén né nyatet-nyatet to. Kan nepuk bos. Neng malu. Oh, kula to. Ah, kula né kan nepuk bos yo. Sing cang orang ci kula. Nah, Ipan ci nagih dadi kula. Oh, nek atau di song desip itu. Mék. Ané bungutné dini gitu. Mék. nomor. Wah, Omar, ada nak Bali aja ada nak bobong. Tuh ben gebong tuh. Oh, adi bisa gitu? Kan mara jemak, oh, kulkas isi yo. Mak gebong nih. Kulkas penerik, isi layang jangan. Bagi bangké misi, bro. Kau tuh, cek, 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 nyong, cek, cek, tolong, tolong, tolong. Gitu loh. Traktor ini baru ceng demen tuh. Nek kabokin bos gitu, waduh. Oh, montorane warna pelung tengal tuh. Eh, sandal kayu, Bung. Weh, ci, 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 milu. Ci, awak do milu. Banyol masih nah. Oh, sound sip sih. Sing, lecet nang orang né dori nah. Né dori né kéné. Nah, nah, cang sing ada. Cang sing ada. Banyak yang mulih ci besok jemakné tengkayak. Dona ci kéto, cang nang orang né dori né tutug ci to maro to kéné to. Baju. Lo, lo, munyin ci. Kéné ngaé-ngaé kéné. Munyin ci mabatis emplegan. Apa tuh? Ya mabatis emplegan. Yang durwak. Tuh nak. Empreng nung lung. Empreng. Apa nang wadah apa? Kapar adané tuh empreng, mucim. Kapar, kapar dari Tuban tuh. Tuh kapal tuh. Oh. Tinggal ling, ling pitau ya tepuk dadi pragina, tinggal utang ya tolondo. Mui, mui. Umah apa-apa kéngkét ya kebot lentem kéto. Iku suud mumah. Yén basa umah udah kéto dan lu daki di. Tuh, basa suud mumah. Eh, yén basa umah nah baru pantas nih. Basa suud mumah. Maksud jingin? Tuh, basa suud mumah. Tawang ngomong kéto, no. Om Neng, Om Neng. Om Neng, ya. Neng, neng, neng. Marot, letak, angkang. Ada kamera banyak nih. Nah, ternyata ini situasi yang bermanfaat nih. Dua jari, dua jari, dua jari. Enggak, bagi-bagi dong. Bagi-bagi. Sikap bagi dua. Apa bagi kamera nih? Eh, saya nak, nak mumpung ada kamera, jadinya nawang ada nak, nak, anu, nak. Ani, apa ini rasanya? Amplop, amplop. Enggak, bukan itu, bukan itu. Bukan itu. Halo, Ani. Halo, Getsri. Halo, Dewi. Halo, Elmi. Halo, Vivi. Sarangea. Sarangea. Bang Darmo, Dek, Bang Darmo, Dek. Sarangea. Bang Darmo, Dek, Bang Darmo, Dek. Darmo, Darmo. Darmo. Sarangea, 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 sarangea. Ayo kasar, Cil. Halus, Dek. Coba ngéngal, kéngkén. Apa ngéngal, ngal pantik apa ya, nak? Main lembut, lembut. Tenang aja, nak, lu lembut. Darmo sih, Bang. Wih, lain cewek kita, Cio. Hai. Hai. Hai, kaula muda. Kita ketemu lagi di Desa Buzeng. Ya, malam hari, pagi hari ini diselenggarakan acara calon barang. Bawa calon barang. Selalu ladies and gentlemen. The youngster. Bali, Bali, ya. Halo, halo, ladies and gentlemen. Hei, jangan ajak, jangan ajak, jangan ajak. Balik, balik, balik. Balik, balik. Kamu nggak diajak. Wah, dia berkembang, kan, dia. Bebok berkembang jadi YouTuber. Bebok, oi, kembang. Darmo nih, Bang. Darmo, Darmo. Ayo, terus. Cén Darmo. Niki, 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 niki. Durasang, durasang. Ada. Darmo panak pan rego kene. Aduh, aduh, ya. Dar, dar, duh, panak pan rego. Panak, panak pan tamo. Panak tokek, ah. Hai Vivi, masih ingat nggak? Hai Vivi, masih ingat nggak? Waktu kita berdua di tempat angkringan gitu loh. Di Renon. Ingat nggak? Di Renon. Ingat nggak? Saranghaeyo. Saranghaeyo. Miau. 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 Sekarang nih, gini, gini, gini sih. Iya. Hai, Vivi. Yang semuanya, ingatlah orang bijaksana mengatakan, nasihat. Janganlah kau mengikuti jalan yang sudah ada, tetapi ciptakan jalanmu sendiri agar yang lain bisa mengikuti. Kau selalu mengatakan perubahan pada seseorang, tapi dirimu sendiri tidak berubah. Ingatlah, Mahatma Gandhi mengatakan, kau harus menjadi perubahan yang kau inginkan. Saranghaeyo, saranghaeyo, saranghaeyo. Ini mulai mundur ini. Tadi anu gitu ini. Nak cas pleng nih. Oh gitu. Oh, cas pleng. Hanya sekarang teknologi seperti itu yang membuat dunia ini jadi genggaman kita. Semengan mara tek, bukannya nyemak sampat atau nyemak lulu sing. Langsung tek. Kecik, kecik, kecik. Tek, ter, tok. Toeng. Adi misi toeng tuh apa tuh? Nama sepak ini toeng. Jadi jebol. Iya, aduh. Jangan. Tuh, jangan gitu-gitu. Bocah, aduh, Sutman. Ngudi sing tingalang ya, aduh. Ah, ignore kene, ignore, tet, langsung save. Langsung apa? Save. Apa tuh sih? Simpen kan. Ci berarti demen ci masih? Adi demen balikin terus tepuk nggak ada yang simpen ya. Tapi simpen ci di didian ci, ben buka ci. Kan nak didian, yang jak bek kan nak. Jelek yang jak bek tidak sopan. Nggak ada didian, lebih sopan. Tuh cing orang gitu nak nini liu ini. Oh, jak nini, nini liu loh. Dua tambah dua berapa? Lima. Empat. Gitu takut. Dua tambah dua udah. Empat. Jadi cing empat. Tapi cang empat kayak. Ci melecehkan nak ni ci be apa tak ngitung mundur kan. Tiga tambah tiga. Enam. Tiga tambah tiga. Enam. Ya nempo ci. Ada cang empat kayak kan. Beci ningang, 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 maro toh. Nah. Satu tambah satu berapa? Dua. Satu tambah satu? Dua. Ci nempo. Biar cekep ci kuping dia. Nak pura-pura kan ci tek gitu. Nah, ci tekon cang ini. Nah, tiga tambah tiga, enam. Betawang kan? Uli kecamatan ci betawang kan? Cang aku enam nih, boleh. Nah, empat tambah empat, delapan, betawang kan? Apa kepekaan ci, Bin? Sembilan kali sembilan, 81, apa kurang ci? 18, 19, bok. Apa kurang ci, Bin? Adi cang, kai Darmo orang ini. Ada Darmo, bukan Rego Gedo. Adene Wayan Rego, adene tuh Made Rego, Nyoman Regeg, nomor 4 Ketut Regen. Untuk takon dong. Satu tambah satu dong. Satu tambah satu dong. Tiga kurang satu. Kuda-kuda tiga kurang satu. Dua. Dikit apa? Janganlah kamu mengikuti jalan yang sudah ada, tapi ciptakan jalanmu sendiri agar orang lain mengikuti dirimu. Karang sio, karang sio. Saranghaeyo, gitu, karang sio, karang sio, karang gajah, kada ci. Oh, nih, gini, gini. Mecang, senawang. Ingat, Ci. Ingat. Ingat, Ci. Ni tunian tuh nyén ngelah nyama tuh. Sanja nu, petengné nu, semengné bocah, bocah nyelepeté. Jani nak di sétra koné atag ditu. Masa? Aol, ya di jauh kadén sétra sing tawang. Nah, tuh. Awak ci ditu di béngkol di jemak nih. Nah, tuh, bok mau kan. Nah, bok mau kan nih. Tuh, cik adi urin, cik Darmo. Nah, nah. Lusung. Selepan. Rong. Sangamu. Duh, mara kaseng mancawarna. Ijo cing ada mancawarna. Maka banjar mancawarna. Itu mancawarna ini. Ngawag, iba. Ditu maca warna, ci coba tumbén main. Excuse me. Yes. The Banjar Manca Warna, where? Buka, eh. Buka, eh. Buka, eh. Buka, buka, buka. Wah, ini ben dua masih. Wah, saranghaeyo. Saranghaeyo. Ntar bagi-bagi ya. Saranghaeyo 081239610095. Apa bagi tuh? Apa bagi? Oh, bagi-bagi kena gitu. Anu. Nah, seperti ini jangan kita beranggapan bagaimana. Inilah kreativitas para kawula muda yang menjadikan teknologi bermanfaat bagi diri kita dan diri orang lain. Itu nah, jangan salah. Udah ada yang dimanfaatkan, udah sing memanfaatkan kan gitu bener. Ya, ini kau harus kreatif masih pada. Kreatif masih. Jangan kita ngomong-ngomong ini nah. Hah? Yan bok kéné jagaté, yan bok kéné jagaté nyén bertanggung jawab. Yan bok kéné jagaté nyén bertanggung jawab. Aku masyarakat sing nawang Gusti Patih. Gusti Patih tangkilang. Begitu lah. Sing ja lén jani yan bok Gusti Patih tangkilang pinaka tabeng wijang, dané ané ngwirang jagaté dini. Bener, raga sing nawang, uni mati, begitu gelem. Apa kadén ané ngranaang? Nah. Di jagat Kediri raja kéné dini raga, oh di penepi siring. Kena keberebeh becik jagaté ya sing dané Gusti Patih jani takéna. Saja raga inggih masyarakat biasa nawang begitu lah. Oh, gancangan pojalané.